วัสดีครับวันวิสาขบูชาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันสำคัญสากลของโลกซึ่งตรงกับวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารายละเอียดและที่มาของวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค2เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารท่านจะมาเล่าถึงความสำคัญของวันนี้ให้พวกเราได้รับทราบกันครับวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 6 In the month of May each year, the Buddhists around the world gather together to celebrate the Buddha Day, the day that commemorates the great events in the life of the Buddha. 3 events: his birth, his enlightenment, and his passing away. Fall on the full moon day in the 6th lunar month. The 6th lunar month in the Buddhist tradition is called Vesak or Vesaka. So in the Pali tradition in Thailand we call Vesaka Bucha Day, the day of worship in the month of Vesaka or the 6th lunar month. In some countries they pronounce as Vesak. Vesak, that is Vesaka or Vaisakha. However, the Buddhists around the world regard the Buddha Day or the Vesak Day as the most important day in the Buddhist world because this day commemorates the great events of the Buddha, the founder of Buddhism. So the significance or importance of Vesak Day is as great as the Christmas Day in the Christian world. So the Buddhists in all Nikaya, Theravada, Mahayana, and Vajrayana agree to celebrate the Buddha Day in the same day. The same day in the sense that when they count in their own calendars in each country, the Buddha Day may fall on different day according to their calendars. Thanks to the United Nations General Assembly resolution in the year 1999 that adopt resolution to the effect that the United Nations join the Buddhist world in celebrating the Vesak Day or the Buddha Day. The United Nations will permit the Buddhists and the followers of other countries to use the facilities of the United Nations at the UN headquarters in New York and its branches around the world to celebrate the Vesak Day in the sense that the Buddha has been a great man who introduced Buddhism 25 centuries ago. The teaching of the Buddha has contributed to peace around the world for a long time. So Buddhism is religion of peace, and the message of the Buddha contributed to peace building in the world. Because of this contribution of the Buddha, the United Nations General Assembly urged the followers of all religions to join the Buddhists to worship or to honor the Buddha on the Vesak Day. In Thailand, which is the Buddhist country, we will see the Buddhists all over the country prepare their house, prepare their places, even the temples in Thailand are the venues of worship, a special honor paid to Lord Buddha. So it is a festival. It is a festive moment for all the Buddhists to come together, and the Buddhists in Thailand have opportunity to welcome the Buddhists around the world to join them in celebrating the Vesak at the United Nations headquarters in Bangkok, known as UNSCAP.
since they have done together since that is 13 years ago. So for the 13 years they celebrate together, and this year again they will celebrate the Buddha Day on 20th, the full moon day in the month of May, and continue up to 22nd and 23rd of May in at the Mahajulalongkorn Rachvidyalaya University headquarters in Wang Noi, and move to celebrate the Vesaka Day at the United Nations headquarters of UNSCAP in Bangkok. So it's time for all the Buddhists around the world and our friends from other faiths to join together to honor the Buddha. And it's time to worship in the right way, that is by practicing the Dhamma, to try to realize the Four Noble Truths, the truth of dukkha, suffering, the cause of suffering, the nirodha, the cessation of suffering, and the way to eradicate of suffering of humankind, that is contribution of the Buddha to be commemorated and to be followed by the Buddhists and followers of other religions alike. ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ การร่วมกันเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมและเวียนเทียนในค่ำคืนที่สำคัญนี้จึงเป็นการร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาและดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีของเราชาวพุทธสืบไปและนั่นก็คือประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกนะครับดังนั้นเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ควรที่จะตักบาตรในช่วงเช้าเวียนเทียนในช่วงค่ำทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์และร่วมกันสืบทอดและปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยังคงอยู่สืบต่อไปสวัสดีครับ